Sunglawi tuk in kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thar ṭhan um ko seh. Tuzan ah i hrawm ṭi hna sih ti ka duhmi cu zungzal nangmah kan herh. Na duhnak cu nifa ka tuahnak hnga ka cawnpiak tuah ti hi si. Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo zungzal in nangmah cu kan herh. Na duhnak hi nifatin ka hngalh i ka zulh khawh nakhnga ka cawnpiak tuah ti kha i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi a si. Le Bible Cathiang van rel dingah hmunkhat ka te ka lawng ka van rel lai i cucu zeidah a si ti si ahcun hika hin Exodus 33 hleinganak zawn te kha tawi tein ka van rel lai. Moses nih cun ka sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. Moses nih cun kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun in kan thawhter hlah tiah a ti. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuzan caan ah hi nunnak hmangin Pathian bia hrawmṭi hna sih law ti ka duh i Moses hi Zen, Exodus 33 kan zoh tikah hin Pathian nih Moses sinah a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Israel mi cu nan lung a hak tuk i keimah nih ka tuah khawh, keimah nih ka ṭuan khawh, keimah nih ka ti khawh, keimah nih ka hngalh tiin nan nunnak kha nan hman peng caah nan ṭhat lo tuk, nan lung a khon tuk caah nan sin i ka rat ve ahcun kan thah dih sual hna lai caah nan sinah ka ra lai lo tiah Pathian nih Moses sinah bia chim. Moses a lungthin ah a kuai dih. Bawipa, nangmah nih na ka zumh, ka hngalh. Sihmanhsehlaw nangmah loin kan kal a si ahcun mi hna nih hi mi hna sinah Bawipa a um ti hi zeitindah an hngalh khawh hnga? Nangmah lo cun kan i thawh hnga lo, tiah Moses nih a ti. Le Bawipa nih a lehmi cu zeidah a si? Nangmah cu kan zumh. Na duh bantukin na sinah nan sinah kai thawh ve lai a tinak kha kan hmuhmi a si. Tuchun caan tuzan caan ah hin van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zumtu tampi nih nifatin kan nunnak ah hin Pathian nih a kan serpiakmi thil le ri tu hi a biami kan lawh caan a tam tuk. Kum thong hnih le kum 22 nih kan chiatkhatnak le kan zawtfahnak le kan hrirai le kan lungkhonnak le kan sualnak vialte cu kalpi cang seh law kum thong nih le kum 23 nih vanṭhatnak le thluachuahnak kan phurh seh tiah a kum tu kha ai kan kan i sawm tawn. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun cu vialte sinak a neitu cu vialte kum a kan serpiak i a kan daw i nifatin kan nunnak ah mitfalai bantukin a kan zoh zungzaltu Pathian tu hi kan sawm awk a rak si deuh. Amah loin kaltu hi ṭih a nung e. Amah lo tu in nunnak hmantu hi ṭih a nung e. Amah loin ṭhat i timtu hi ṭih a rak nung i amah loin innchungkhar kalpi zong hi ṭih a rak nungmi tu a rak si kha hi nih hin a kan cawnpiak rua tiah an ka ruahmi a si. Le hi he pehtlai in tuzan caan ah a bik in van hrawm hna si ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun phun ngan van langhter ka duh. Pakhatnak ah cun a luancia caan ruat in a luancia caan ruat in Pathian kan cungah zeitluk in dah a ṭhat. Pathian nih zeitluk in dah kan dawt i zeitluk in dah vel a kan ngeih i kanmah lei sinak si loin amah lei nih zeitluk in dah kan cungah rian a ṭuan ti kha pakhatnak ah zoh hna sih law ti ka duh. Pahnihnak ah cun a luancia caan ruat in nifatin kan tuah hnga ding kan rak tuah lomi vialte kan chim hnga ding kan chim lomi vialte kan ruah lo ding mi vialte kan rak ruah sual palnak vialte kan sualnak kha Pathian sinah phuang hna sih ti ka duh. Pathumnak ah cun zeidah a si? Pathian sinah ngaihthiam hal in kan nunnak hmang hna usih. Bawipa tiah ngaihthiam hal hna sih law cu bantukin kan hawikom nu le va karlak ah innchungkhar ah rianṭuan hawi sin zongah pakhat le pakhat ngaihthiam i hal hna sih ti ka duh. Palinak ah cun zeidah a si ti si ahcun pakhat le hika hin pakhat le pakhat kha thla i campiak hna sih. Pakhat le pakhat kha Jesuh Khrih min in thluachuah i pe hna sih law thla i campiak hna sih. Thlacamnak zong in caan hmang ve tuah sih ti ka duh. Panganak ah cun hmuh lei lawng si loin hmuh lei lawng si loin pe chantu bawm chantu zong si ve i tim hna sih ti hi tuzan caan ah van i hrawm ka duhmi a si. Kha pakhatnak ah van zoh ka duhmi cu hi Bible cang he pehtlai in zeidah a si ti si ahcun a luancia caan ah zeitluk in dah Pathian kan cung a ṭhat. Israel mi hna zong Pathian nih a kamhmi hna ram an phak tikah a chimhmi hna bakheih in a kheihmi hna cu zeidah a si? Sal nan sinak hmun in an luattertu hna kha keimah ka si. Faro ral le rili sen karlak ah awlokchong vansang in nan vui nan hram lio caan ah rili sen cu tiro bantukin an kaltertu hna zong kha keimah ka si a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeidah a ti? Tihal in nan vui hram lio i nan ro nan car lio caan ah lung in ti a chuahtertu zong kha keimah ka rak si kha nan ruah ṭhan lai, nan hngalh peng lai ti kha a rak chimh hna. Nan rawl a ṭam caan ah khoika man i hlam awk dah awk a um lo cio caan zongah mim te lam mana in an cawmtu hna Pathian ka si nan hngalh zungzal lai tiah a rak ti hna. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah kan innchungkhar cio pumpak kan nunnak le kan miphun sinak le tuchun kan dirhmun ah hin keimah thawng in cuticun khati khan tiah kan ruah sual men lai dakaw. Bawipa dawtnak a vel lawng te dakaw a si. Bawipa lamhruainak lawng te dawk a si, Bawipa vennak lawng te dawk a si ti kha ruat ṭhan na si law Pathian sinah lawmhnak bia chim na si ti ka duh. Salm catialtu nih ika zawn ah a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun 103 ah a van langhtermi cu Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min cu thang a min thiang cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah te. Hallelujah. A van nawl ṭhan rihmi cu zeidah a si? Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka sualnak vialte kha eh ka zawtnak vialte kha a ka damter ti. Zeitluk in dah a sunlawi. Kanmah lei sinak. David siangpahrang pa nih hi hla a sak lio a phuah lio ah hin ai lawmh lio ah phuahmi si lo. Ral in det khawnnak a rak tampi a rak ton hnu ah mi in thangchiatnak a ton hnu ah i rel ditnak a ton hnu ah cu hnu ah cun Bawipa ṭhatnak kha a rel ṭhan tikah cucu vialte cu a rak chimmi a si. A ngaingai ti ahcun fapa in dawk cu vialte cu nun hrawmh kan si cu nang le kei zong. Tuchun ni tiang kan nunnak ah hin ruat hmanh u nifatin kan nunnak rian kan kalnak hmanh ah ni ah zan zan ah khan vei ah Georgia kan va kal Sathleng a farnu nu mang kha kan va zoh i lunglawm tein arin ah kan i ṭhial i rian ṭuannak hnga ding ah zeidah a herh timi tete kan tuah ko lio ah ruah lo pi a truck pi cu a rai an ti. Brick kan van tlaih ahcun zeiti hmanh a si kho ti lo i cu ṭhakpi cu kan hmai ka um i kan i pah ko ti. A ril a rak pem, a keng lei zong kha ai khawng i thla thum chung hrawng cu rian ṭuan kho loin kuah ding dirhmun a dir. Cu vialte van ruah ṭhan tikah nifatin kan nunnak ah hin ei dam tein aw tiah nu le fa u le nau nu le va zong kha rian ṭuan lai ah i ti ko bu ah ruah lo ah nunnak a liam khomi kan si lio chungah tuzan ah a thangṭhat kho kan si mi hi zeitluk in dah mithluachuak kan si. Hi Pathian vel dawkaw si. Pathian dawtnak dawkaw si. Kan ralpa Satan rianṭuannak ruangah nu le va hmun ka tai daw kho ti lo in nifatin ah elnak lawng te a chuakmi chungin nu le va fale he hna hmun khat te kan ṭhuttomi zong he Pathian dawtnak dawkaw si. Pathian dawtnak te rak thei hlah usih law oi khat lungthawh in kan pial sual vial ko hnga tuk aw. Hi vialte zong Pathian nih a dawtnak vel a kan ṭem ṭawn ruang a si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. A van a tang ah a van peh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn ah hin a ka damter ti. Thlan chungin a ka kham i dawtnak le zaangfahnak he thluachuahnak kha a ka pek. Ka nun chung cu thil ṭha na khahter i a ti. Cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng e ti. Hallelujah. Pathian chungah nun hi kum tuaknak in upat hnu zongah no ṭhan khawh dawk a si. Amah thlarau ah i tharchuah khawh lengmang a rak si. Cu nunnak cu zeitluk in dah a sunlawi ti kha a van langhter ta ka duhmi si. Kha pahnihnak ah a luancia caan ruat in Pathian sinah kan sual kan phuan awk a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Bible ca kan hmuhmi cu Johan kuatkhatnak a ngan pakhat pariat pakua kan hmuhmi cu kan kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kha kan i hlen a si a si i ti kan chungah biatak kha a um lo tinak kha a si ti. Kei cu sualnak ka chungah a um lo kan ti ahcun miṭha bantuk i kan ruah ahcun miding bantuk i kan nunnak kha kan um peng ahcun kanmah le kanmah kan i hlen kha a si ko ee ti. Cucu zei ruangah biatak nunnak kha kan chungah a um lo tinak kha a si ee ti. A tangah van nolh ṭhanmi cu zeidah ti? Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlak a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam i kan palhnak vialte hna kha a kan thenhpiak dih a ti. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuchun ni caan ah hin nang le kei kan thiannak cu Bawipa dawk a si cu. Nifatin kan nunnak ah a pial lengmang dingmi, nifatin kan nunnak ah kan ruahnak in i kan tluan kan lennak kip ah ani cu tiang hngarnak kan neihmi te hna, hnahchuahnak kan neihmi te hna, nek neihnak kan neihmi te hna, cuticun a phunphun in i ti hramnak kan neihmi vialte, kan ruah sualmi vialte he Bawipa sinah chanh lengmang a hau. Pathian nunnak biatak chungah a nungmi kan si si ahcun kan kaa nih fak nawn in i uah nawn in mi kan van ti ei hna sual zongah hin azia ka dawtmi ka fa nih cuticun na chim tiah situ kan nei tawn. Cucu biatak chungah nunnak a nei ai hnimmi hna nunnak khi a rak si tawn. Cucaah cun nifatin ah Bawipa hmai ah zeidah ka tuah timi kha a luancia caan ka ruat ṭhan in kum hlun ka cuan ṭhan i Pathian sinah sual phawnnak he amah hmaika ah kun ṭhan hna seh ti sawm kan duh hna. Kum thar zan thlacam ah khan a rami nih cun nan theih lai. Thla kan can lio ah kan nunnak i a rami a tolin a bia ka pekmi cu zeidah a si? Keimah caah caan na ka pekmi a tlawm tuk ti si. Bawipa, khi Pathian nih vel a kan ngeih i thleidannak um loin mi zei kan ca hmanh ah nazi 24 a kan pek dih. Cucu a thar in a ka cawnter ciammam i zeidang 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 ka tinak ah amah hmaikun le Bible carel i amah he pawlkomh caan ka pekmi kha a ka hmuhter ciammam i a tawm tuk, a tawm tuk. Cuai thlainak ah na tling lo ti phun khi ka nunnak a ra ciammam. Ṭah lawng tein ka rian. A rak i telmi nih cun nan theih lai. Bawipa ka ngaithiam na ca caan ka pekmi a tawm tuk ee. Na ca ka kun a tawm tuk ee. Thangṭhatnak kan pek a tawm tuk ee. Ka ngaithiam ti lawng ten ka nunnak in a khat ee. Pathian sinah ngaihthiamnak ka hal. Nan theih lai. Cucaah cun tuchun caan ah atu zan caan ah van chim ka duhmi cu nifatin kan nunnak a luancia caan cuan in Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt ti kan ruah lio caan ah Bawipa nang na caah teh zeitluk in dah caan ka pek ve. Bawipa na bia hi a nungmi a ṭhawngmi si kan ti nain zeitluk in dah nikhat ah ka rel tawn. Nai ah zatlan tawite ka zohmi kai lunghmuih ngaimi cu Falam pawl nih zatlan an tuahmi Pastor pa rawl ei an sawm. Daithlang nawn in phaisa khan chiah. Pastor pa nih a hmuh tikah Bible ca karlak ah a tenhpiak ta hna. Le an kawl i an hmu ti lo i pastor fir an ti ko. Anmah cang ah cun an thin a han khawh ning le an ruah ning cang ah cun pastor sual an phawt ning an i pum duh ti lo. Pastor pa nih nai rawng nan i pum lo e ti a van chawnh na nep hna cu eh kan dam lo le si a kan van ra kho lo le si an i titer nain anmah nupa lawng cu mifir thawngṭha cu zeitin hme kan ngeih hnga ti kha an i ceih lengmang. Pastor pa nih a ruat i a va lut i kha thla kan cam hna la zaangfahnak ten ka cungah lungsi lonak nan nei le a si ko lai ti. Cu cang ah cun atu hi caan ṭha i si cu kan nung lei rawl hrawn kan in kawh i aw tangka hi ka kan chiahmi na lakmi kha kha bantuk pastor cu zeitindah na thawngṭha chim cu kan hong ngaih ti hnga an ti. Cucu ka ruat ngai ve cu kei zong. Pawngkam minung ka piangthar a ti le kala alam vuahmah le kha kha kan ti le mi khi sual kan pawng ngai cio hna kan tah ngai cio hna cu mu zei kai pum huam ne mam lo amah ka muah khin me ka celh lo cu kan ti cu pastor pa cu bantuk i a um ko mi a thawngtha ka ngai la lo kan ti ve cu aman bak mi cu a lo sihmanhsehlaw pastor pa nih azia Thla hnih pi he nan Bible ka ra phaisa ka tenhnak cu a si cang cu. Bible thla hnih chungah nan rel lo maw? An van rel te la le an hmu ko la ka ti le Bible chungah ka tenh cu a ti diam hna le. Ah, an i chir tuk ning le siapa kan palh tuk an ti le ngaihthiam Pathian sin zong an hal ṭhi. Nifatin kan nunnak ah hin a luancia caan ruat in sual phuannak Na nunnak, na sinak innchungkhar ah caan na hman ning, na fale, na nupi le hna na chawnh ning hna, kan sining vialte kha ruat ṭhan hna sih law Pathian sinah sual phawn in thla cam hna sih ti hi sawm kan duh hna. Cucu kan nunnak a si. Amah Pathian sin zongah kan caan peknak vialte fale ca kan ra kan ti fale ca zeitluk in dah caan kan pek rian maw kan pek zeidah kan pek deuh nupi le dawt a ṭha kan theih sihmanhsehlaw zeitin dah kan i pawlkomh cu vialte cu Pathian bia ning in a si maw ti ruah ṭhan tikah Pathian sinah ngaihthiam hal lo awk ṭhalo khi ka nunnak ah hmuhnak ka neih caah cute cu sawm ka van duh ve hna. Pathumnak ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian sinah ngaihthiam hal le kan chungkhar hawikom sin zongah ngaihthiam hal in kum thar kan nun caan hmang hna usih. Kan nun raithawi hna sih, i khang hna sih. Cu nunnak cu atu ka van chimmi te kha si. Cucaah cun Pathian sinah maw Bawipa nih fatin ka nunnak ah ka caan pekmi ka sinak ka nunnak vialte mi sinah ka cawl ka cangnak ka hmur ka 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 chimmi vialte hna hi na hmai ka do a tla lomi a si sual ahcun ka ngaithiam tiah ngaihthiam hal hna sih. Cu lawng cu a za maw? Za ne mam hlah. Nu le va karlak zong a ngaihthiam kan hal lengmang a hau cang. Zei ruangah dah innchungkhar remlonak a chuah? Rianṭuantu karlak zongah zei ruangah dah remlonak a chuah? Keimah ka hmaan na ka ti kan ti lo ti kan el lengmang i keimah keimah kan lenter tuk ruangah dawh a si cu. Bawipa lenter hna sih law Bawipa sinah ngaihthiam hal hna sih. Bawipa na hmai ka chim awk ka tlak lo. Ahi keimah nih hin dawh ka vai ua ngai ve cu. Mi hmai ah puam ngai in bia ka chim ve cu. Ka nupi hmai ah keimah lawng nih ka ṭuan ka kawl ka ti ka chim lengmang cu. Nangmah nih damnak na ka pek le dawkaw a si cu ka ngaithiam tiah Bawipa sinah ngaihthiam hal hna sih. Nangmah thawng in dawkaw tuchun ni ah hi dirhmun ka dir i fanu fapa na hi nangmah nih na ka pekmi dawkaw a si. Keimah nih accident in ka hmuhmi zong a si lo dawkaw. Keimah ka ai zuamnak in fa ka neimi an si lo hi. Bawipa keimah fa zoh i ka zoh sualmi hna cungah ka ngaithiam ti si lo Bawipa sinah ngaihthiam hal hna sih. Nu le va karlak zongah kan nu a hlan kan ahcun aw Kawlram in a hongmi ka si le Kawl uk in kan uk sual le ka ngaithiam ti zong kha ngaihthiam i hal bak ding si. Cu hlan ah kan i hal lo kan i theithiam lonak a um hmanh ah kum thong nih le kum 20 le kum thum kan luhnak hi Bawipa nih khuaruahhar in hi kum ah hin kan nun hi thlen a duh kum a si. Kan ram zong thlen a duh kum si. Kan pumpak kan nunnak zong hi thlen a duh i thluachuah hrawmh a kan duhmi kum dok a si cu. Cucaah cun hi lio caan ah hin Kan fale lila zong ka fa. Keimah duhning in kan cawnpiak sualmi vialte ka ngaithiam. Bawipa duhnak chung tu ah kan kalṭi lai aw. Bawipa nih sinah ngaihthiam hal si law Bawipa nih zeidah kan innchungkhar ah kan duh hnga ti tu kar kan hlang ṭi lai aw ti tu ah ngaihthiam i hal hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah hin nai khual kan tlawn ah hrehre nu nih biaruah thiam tuk le bia kan ruah kan nun ah um ngaimi cu zeidah a si ti cu Pathian thawngṭha chim a ṭhat ning hi kan chim cuahmah le Facebook hna kan van thlah tikah mi hmai kan kal zongah Facebook kan thlahmi nih khan kanmah tu ah kan cawnpiak he a ti hrehre nu nih mu. Kei zong nih cucu ka amen khawh ning hi. Tuzan caan ah hi tluk i a liannganmi Pathian bia ka thlah ve tikah hin keimah zong nih ka nun ah nikhat hnu nikhat in kai kalpi ve mi a si. Ka tei thlu maw, ka tlinh thlu maw, Bawipa thawng in ka tlinh cuahmah lai. Hallelujah. Cucu innchungkhar cio pumpak kan nunnak ah Bawipa nih kalpi a kan duhmi si. A kum nih a chuahpi lai lo, pawngkam nih a chuahpi lai lo, Bawipa lawnglawng nih a kan pek khawhmi nunnak a si. Hallelujah! Cu nunnak cu hlam ve hna sih. Palinak ah zeidah van chim ka duh ti si ahcun, palinak ah pakhat le pakhat thla i campiak hna sih law, thlarau lei kan pale zong thlacam fial hna usih. Jeim a ngan pali chungah kan hmuh kha. Kha a zawmi nan um maw, a dam lomi, a der deuhmi nan um maw? Thlarau lei ah a ṭhawng deuhmi upa hna sinah khan sawm hna u law, chiti in thuh hna sehlaw, thla in campiak hna sehlaw nan dam lai a ti. Chiti thuh timi kha kanmah chiti zong khi a si lo kho men. Pathian bia cu a thuh tuk caah a biapimi cu zeidah a si? Zumhnak taktak in na nun ah na tuarmi na thilrit na sinak vialte kha nangmah le nangmah nai tei khawh lo caan zong a um lai i na pastor zong kha sawm ko hna. Na thlacam hawi zong kha chim ve ko hna law sawm ve hna law thla cam ṭi u law cuticun Bawipa nih sunparnak cu nun hmang cun a ṭuan lai ti tu kha a langhter duhmi si. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. A ngaingai ti ahcun thlarau lei ah hin mental zong hi kan i neih bak a hau cu. Nifatin kan nunnak ah kan Khrihfabu ah pastor paruk kan um i pastor paruk ning in zeihmanh an si hlei lo cu kan va ti zongah minung pakhat khat tal sinah cun na lungretheih caan ah thlarau lei in ka tol deuh ti nai ruah caan i thlarau ṭhannak hnga dingah Pathian bia hal ding le ruah dingmi zin phun sawsawh khi si lai lo. Thlarau nunnak cawmtu dingah minung kha kan i neih ve a hau. Jesuh Khrih zong nih ai neih peng cu ka pa duhnak tuahtu kha kei ka duhnak ngan bik cu a si ti peng cu. Cucaah cun nifatin kan nunnak pakhat le pakhat kha thlarau bia tun kan i chawnh i thlarau bia tun thazaang kan i pek i Pathian sunparnak caah kan caan kan hman a hau. Hallelujah. Cu nun cu a biapi taktak mi a si. Tukum kar kan hlannak ah cu nun cun kan nun a hau. Hika zawn ah hin Genesis a ngan vei ah 32 25 26 28nak zawn ah mipa nih cun ka tei kho ti lo ti kha a hmuh tikah Jacob cu a khel kha a thongh i ti an i peih lio ah cun Jacob cu a ti a khel ruh kha phelh. Mipa nih cun ka thla khua a doi deng cang a ti. Sihmanhsehlaw Jacob nih cun thluachuah na ka pek lo ahcun kan thlah bal lai lo a ti. Thluachuah na ka pek lo ahcun kan thlah bal lai lo. Jacob hi a nun hi nangmah le keimah zong nih a biapi tuk. Tuzan caan ah kan thawngṭha nih a timi cu Moses nih nangmah kan sin i nai thawh ve lo ahcun kan i thawh bak lai lo a ti. Jacob zong nih thluachuah nangmah sinin nangmah cu aho na si kan hngalh caah na ka pek ta lo ahcun kan thlah bak la lo ti he ai tlaih peng. Cucu sawm kan duh ve hna. Sawm kan duh ve hna. Kan i manh caan men i Bawipa thangṭhatnak lawng i caan hman nih cun thluachuah cu a phur kho bal lai lo. Kan dam caan, kan rian a awn caan lawng i Pathian hmai kun nih cun zeitindah damnak tiang cu a kan pek khawh hnga? Ṭhannak tiang cu a kan pek khawh hnga? Chun zan zan in ai tlaihmi a liannganmi Pathian kha ka pa, ka hawi tiah i tlaih peng nun kha caan kan hman ve a hau. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucu dawhaw kum thar zan ah Bawipa nih bia a ka pekmi si cu. Ca ka fa caan na ka pekmi a tlawm tuk eh. Zeitin men na thawngṭha cun mi cu an i thlen khawh bel hnga ti khi dawh si cu. Caan na ka pekmi a tlawm tuk, bia na relmi a tlawm tuk, ka bia he ai ṭhen bel lomi nunnak kha na neih awk a hau a ti. Psalm number pakhat ah a kan chimh ko cu te. Mi thluachuak mi an si. Pathian nihsawh lomi hna sinah a ṭhu lomi, Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi mi thluachuak an si a kan ti. Sihmanhsehlaw a pe ṭhanmi cu cu bantuk mi thluachuak mi cu mi zeidah an si a ti ṭhan le Pathian nawlbia kha chunzan in an ruat an ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun caan ah nang le kei tham cu rian lawng lawng hei kan tuak ko cu. Tiva kal lawng lawng hei kan tuak ko cu. Zeitindah kan hawi le kan i sawm la le kan ti ram kan caw le ram vaihnak kong lawng lawng caan kan pek ah zeitindah Pathian nih sunparnak kan nun hmang na co khawh la. Nifatin kan nunnak ah hin Pathian ni pumh kan timi khi lentuk hleider ding a si lo. Nifatin kan nun hi Pathian ni pum kha a biapi in kan ruah ahcun nifatin kan umnak hmun paoh kha Pathian umnak hmun a si ti kha kan fian ve a hau chih. Cu nun in caan kan hman lawnglawng ah kan ṭhan lai cu. Nangmah le keimah nih fian thlu khawh a si lo, a fiang deuhmi thawngṭha zong kha kan fuh a hau. Thla a cam i ṭhawnnak Pathian nih a hrawmhmi hna, laksawng thlarau laksawng a pekmi hna minung sin zongah khan kan kun ngam ve a hau cu. Cu ti ti caan kan hman ahcun dawh Bawipa nih kan ruah phak lomi thluachuah chunglei hnangamnak lawmhnak a kan pek lai cu. Cu nun cu Bawipa nih hrawmh a kan duhmi a si. Panganak a donghnak ah van kal ka duh ko. Cucu zeidah a si ti si ahcun hmuh lei lawng ah si loin pek lei zong ah nunnak hman a thiam vemi kan si hi a biapi tuk cang. Laimi thlarau laksawng a tingcomi pazeizat kei cu pakhat pahnih ti cu thlarau laksawng tinco kha a zuam i ai zuammi kan tampi. Cucu i zuam awk tlak a si, i uan awk tlak a si fawn. Sihmanhsehlaw cu ah ai pehzulhmi cu thlarau laksawng tampi a tingcomi nih cun kan tincomi thlarau mi hrawmh ve kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Hallelujah! Cu caah cun hei pastor ca lawng a si lo ee. Laimi kan bia paoh pastor pi nih kan ti cu. Kan i khat dih thlarau tlanhmi thisen in tlanhmi a mi fa ai fiang cangmi cu kan neih cangmi thil kha hei mission send out leng ah a chuahter dingmi kan rak si cu. Billy Graham nih a chimmi voikhat cu ka chim cang rua dah ka ti. Pathian nih kut nih a kan pekmi hi u le nau hna kan fian a hau a ti. Kutkhat cu Pathian sin i kan comi thluachuah donhnak hnga dingah Bawipa nih a kan serpiakmi a si i kutkhat cu bawmh a haumi hna bawmhnak hnga dingah Bawipa nih a kan pekmi a si a ti. Cucu thlarau minung nih cun kan fian ve a hau. Tuchun ni caan ah hin kan Khrihfabu kan ṭhangcho i lawmh awk a si. Kan innchungkhar Bawipa nih kan cawisan kan i lawmh awk a si. Bawipa thangṭhatnak ah kai lawm. Thla ka cam tikah ka mitthli a tla i lawmh awk a si. Pathian dawtnak vel thawng kan comi a si. Cucu siaherhnak nun kan neih ve tu cu a biapi taktakmi a si. Pa Pathian nih a kan serherh tuk le hei a fapa man zuah lo na kan pek cu. Fapa Jesuh Khrih man zuah lo a kan pek siangtu pa Pathian a dawtnak cu siaherh nun dawk aw si cu. Mission a thlah hmasa cem cu pa Pathian dawk aw si cu. Nang le kei zong nih Pathian sinin kan comi daihnak, Pathian sinin kan hmuhmi sual phuan khawhnak, Pathian sinin kan hmuhmi thangṭhat nun, lawmh biachim khawhnak kan neihmi vialte, Pathian sinin kan hmuhmi hawi sinah ka ngaithiam, Bawipa min in ngaihthiam kan hal ko hi tiah toidor nun pek cangmi kan sinak le pakhat le pakhat sin zongah thla ai cam lengmang mi kan sinak kha siaherhnak nun he kan pawngkam caah theitlai bantukin kan kalter ve a hau cang. Cucu Bawipa nih a kan tinhpiakmi a si. Hallelujah! Bawipa nih kei zong hi ka tlanval lio tein a khiar ngaimi ka si le atu ah hin cun keimah cang ahcun ka van siang deuh ngai tiah kai ruat. Khrihfabu in len tete zeimaw nan kan sawm caan i lawmhnak nan ka pekmi hi kan innchungkhar ah ka khumh sian lo caan a tam tuk. Hite hi mission rianṭuannak caah har a tuarmi kan miphun hna caah ngakṭah hna caah kal ve seh tiah ka kalter caan te hi a um pah ve. Cucu phorhlawtnak si loin cucu ka ruah tikah a khiar tukmi rammawng kha hi bantuk i kunsap nun a petu hi hothla si hnga ti ka ruat tawn i Pathian sinah lawmhnak bia ka chim ve tawn. Cucu tuzan caan ah cucu kar hlan ṭi awkah sawm kan duh hna. Cucaah cun tuzan caan ah kan thawngṭha cu kum thong nih le kum 20 le kum thum ah hin Bawipa nangmah ka sinin nai thawh ve lo ahcun rian ka ṭuan lai lo hi, ka sinin nai thawh ve lo ahcun khoika hmanh ah ka kal lai lo hi tiah Bawipa sinah nau nuar bantukin a kun i thla cam vemi kan si a hau. Bawipa kan sin i ai tel lawnglawng ah kan tuahmi kip ah a thluachuah theitlai a um dingmi a rak si. Mi ngaihthiam hal hi a ṭha maw? A ṭha dih. Nai kuakam cu a siapa cuticun a si le kan nu na ka piak hau ti tete hi a um pah lengmang cu. A ruang ka van dot hlat tikah cun keimah nih ka ruah, keimah nih ka duh, ka duhmi cu ka tuah awk a si ti kan kalnak ruangah a si. Cucu kan ralpa Satan hmanrua nun a rak si. Cucaah cun keimah palh a si, keimah duh ning in ka nun awk a si ti lo cu teh. Thluachuah a ka hrawmtu ka pa, innchungkhar a ka petu ka pa, fale a ka petu ka pa, hi dirhmun a ka chiatu ka pa duhnak chungah kalzia kan thiam khawhnak hnga dingah Pathian hmai lawng hei kan kawl a hauh cang cu tiah nun hmanzia a thiam lomi hna innchungkhar ah a chuakmi thilrit a si tawn. Cucaah cun Bawipa sawm hna usih law, Bawipa sawm hna usih law, zeidah tuah seh ti a kan duhmi tu kha kal cawn nunnak ah hman i zuam hna sih law cucu Bawipa nih kan nunnak hmangin sunparnak a co dingmi a si. Cucaah cun zeidah a si ti si ahcun zungzal nangmah kan herh. Nangmah lo cun ka nung kho lo, nangmah nih ka umpi ko. Na duhnak cu nifa ka tuah khawh nakhnga na thlarau in ka cawnpiak ko. Nangmah cawnpiaknak lo in cun a si kho ti lo hi. Thawngṭha dang kha um ko hmanh sehlaw keimah ka duh ti lo tiah Bawipa nun a pemi kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.